Бэйэбит республикабытын ылар буоллахха, бу соторутааҕыта эрэ киин куораппыт уулуссатыгар ыйаабыт баннердарын устатын тухары хайыта тыыппыттара сүрдээх быһыгы. Вандализм утары туох үлэ барарый? Манна ким эппиэттиирий? Ульяна Савина материалыгар. Саха муҥарыттан хаамай оттон биһи олохпутугар оруоллаах оттон былыр-былыргаттан бу балык буоллах ити. Балык диэн баар буолан оттон биһи үйэбитин моҥоон олорор омуктар буолахпыт. Василий Харлампьев бу курдук дьонун-сэргэтин көмүс хатырыктааҕынан күндүлээри балыктыыр. Сэрии ыар аччык сылларыгар үгүс киһи сырдык тыынын уһаппыт айылҕа бэлэҕэ саха тапталын ылыан ыллаҕа. Норуот собоҕо махталын туоһутунан буолбут скульптураны Дьокуускайга 2012 сыллаахха туруорбуттара. Хомойуох иһин скульптура турбута баара-суоҕа биир күн буолан баран вандаллар алдьатан, собону постаменыттан тууран ылбыттара. Ити кэнниттэн скульптураны кистээн алдьатан, бу күннэргэ собону чөлүгэр түһэрэн, үһүс төгүлүн миэстэтигэр туруордулар. Конечно, собобут эрэй көрдө бу вандализм өттүнэн. Дьоннорбут олох харыстаабаттар. Камера тураттарбыт манна. Все-таки наблюдение уже бар. Онно буллаата участковайдарбыт эмиэ көрө сылдьаллар. Сэргэлэри кэрдэн оттук мас оҥоруу, Өлүөхүмэҕэ Өлүөнэ өрүс статуятын илиитэ суох хаалларыы, онтон да атын киһини дьиксиннэрэр быһыылар, ону сэргэ атын да тутуулары алдьатыы тахса тураллар. Норуот өрө тутар муҥутуур өйдөбүллэригэр дьонугар анаммыт пааматынньыктарын алдьатыы сидьиҥ быһыыттан атыннык ааттаммат. Маннык буруйу оҥорбут дьон, биллэн турар, эппиэтинэһи сүгүөхтээх. Дьиэни тутууну быртахтааһын үбү-малы, государство үбүн малын общественнай транспорка общественнай миэстэҕэ буортулааһын алдьатыы буолар. Накаастанар миэрэтэ 40 тыһыынчаҕа диэри ыстараап эбэтэр үс ыйга диэри хаайыы буолар. Бу эргэ дьиэлэри бүөлүүр салах сабыылары турарааттарын кэнниттэн тута кэриэтэ алдьатан киирэн барбыттара. Көрөргүт курдук алдьатыылар улахаттар, бары буолбатах, мантан салгыы өссө элбэх. Николай Габайдуллин, Дьокуускай куорат дьаһалтатын административнай хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ. Билиҥҥи кэмҥэ буруйдаахтары быһаарар үлэ барар. Хорумньу чопчуланар, бу кылгас болдьоххо туруоруллубут сабыылары оҥорбут тэрилтэ дуогубар быһыытынан чөлүгэр түһэриэ. Дьокуускай куорат быйыл сайыны ыһыаҕы Азия оҕолорун көрсө эмиэ киэргэйэн тупсан эрэр. Ол эрэн бу дьон кэрэни үксэтэр сыаллаах-сыралаах үлэтэ-хамнаһа тоҕута тардыллыбакка бүтүн туруо диэн хомойуох иһин ким да мэктиэлиир кыаҕа суох. Ульяна Савина, Василий Слепцов, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.